berjalan-jalan di perkampungan, di pegunungan ya, tiba-tiba diguyur hujan sedulur. Syahdu sekali ya. Masya Allah, hujan-hujanan ya Allah. Mbah, saking pundi? Kok udan-udanan? Hati-hati mbah. Nah oke sedulur, ketemu lagi dengan saya di channel Cangtuin Channel ya sedulur. Nah di kesempatan kali ini sedulur, ini akan saya ajak untuk menyambangi sebuah perkampungan yang sangat indah ya. Wow, saya pun kesini, pertama kali kesini dan saya langsung terpukau sedulur. Apalagi ini desa ini atau kampung ini berada di ujung ya, tepat di daerah pegunungan sedulur. Lereng Gunung Prau ya. Nah nama desa ini atau kampung ini adalah Kampung Dusun Ngelak ya, yang berada di Desa Jambangan sedulur, Kecamatan Bawang ya, Kabupaten Batang. Nah saya ini kesini sekitar sore hari ini ya, jam 3. Dan ini kebetulan turun kabut ya. Masya Allah, itu di depan kabut semua ya dulu ya, karena ini mendung ya. Masya Allah, ini saya berempat ya, bersama seperti biasa bersama pemilik akun YouTube itu di depan itu Opan Sibulang, dan ini konten kreator dari Kabupaten Semarang ya, Eci Channel. Dan satu lagi pemilik akun YouTube Godong Kopi sedulur, dan saya sendiri ya. Kita berempat kesini. Wow, kebetulan nyampe sini langsung kabut ya. Masya Allah, ini rumahnya ini di ujung ya, di ujung Kecamatan Bawang ini. Kayaknya dusun ini tuh berada di ketinggian berapa gini, kurang tahu ya. Nanti kita coba tanya-tanya warga aja ya. Masya Allah, saya mau menikmati suasananya aja dulu sedulur. Ini jalan juga masih sangat asri banget ya, masih berupa tanah bebatuan ya, kerikil-kerikil gitu jalannya itu. Dan kampungnya itu di sana itu nempel-nempel tebing ya seluruh ya. Di bawah apa, hutan pinus ya, atasnya itu hutan pinus. Masya Allah, syahdu banget ya. Wow, benar-benar tertutup kabut ya. Ini juga di sini mulai gerimis nih dulur, saya gerimis ya. Mungkin ini gerimis karena kabut ya, bukan gerimis menghujan ya mungkin ya. Mungkin. Karena ini kabutnya sangat tebal ya bang ya. tebal ya. Di sini nggak kebayang kalau pagi hari gimana nih bang. Wah pasti dingin banget. Dingin banget ya. Iya. Masya Allah. Lah sampai sini udah menggigil ini saya. Ini padahal masih jam 3 sore lah bang ya. Iya. Masya Allah. Ini kita masih bareng nih teman-teman ya. Ini pemilik akun Mas Cangtuin Channel. Gimana mas suasananya mas? Wah suasananya syahdu banget ini bang. Cocok sekali ya mas. Cocok sekali. Ini kalau kita di sini ngecamp, wah cocok sekali nih mas. Wah nggak kuat saya bang. Sini nih, wah tempatnya rekomendasi sekali. Ya mantap. Nah, ini pemilik akun. Dan ini kampungnya ini berada di tebing-tebing ini ya, apa namanya, perbukitan ya sedulur ya. Dikelilingi perbukitan ya. Masya Allah, indah banget sedulur. Dan ini di bawah sana juga masih banyak rumah-rumah ya, rumah-rumah penduduk. Bahkan di sebelah kanan saya ini terdapat aliran sungai ya.
entah sungai apa itu. Dari sini kelihatan aliran sungai suaranya. Ini ada tanaman cabai ya. Nih cabai sudah ada yang matang ya, merah ya. Masya Allah, di sana perkampungannya nempel-nempel tebing ya. Oke, kita lanjut coba jalan ke sana ya, ke perkampungannya ya saudara ya. Sepanjang mata memandang itu hijau royo-royo ya. Ini rumah paling ujung ya yang kita nitip motor ya. Depan sana juga perbukitan. Mbak? Pak, nggih. Nggih. Ada tembung di Jawa. Jalan-jalan mawon iki. Desane saya kok. Ada tembung gunung, Pak. Lah nggih, Gunung Prau nggih. Paune teng mriku. Lah niki gunung napa niki, Mbak? Perbukitan niku perbukitan apa niki? Anu, ini. Pinus. Oh, nggih nggih. Monggo, Mbak. Oke, sedulur, kita lanjut lagi ya. Jalan-jalan ke perkampungannya, sedulur. Nah, kebetulan ini kita disambut dengan gerimis mengguyur ya. Dan suasananya itu semakin syahdu, sedulur, karena hujan ya. Nah, di sini juga ada rumah ini ternyata ini. Satu rumah lagi ya di sini ya. Di ujung sana juga kayaknya masih ada bangunan, entah bangunan apa. Tapi kita mau ke arah sana aja dulu ya. Ayo Bang, ke sana Bang. Ke sana yang masih banyak rumah ya. Masya Allah, ini syahdu banget ini. Sore hari di kampung pelosok terpencil seperti ini kita diguyur hujan ya. Di kampung pegunungan, Masya Allah. Ini di depan kita ini, depan saya, kanan jalan ini, kanan saya ini ada rumah juga menyendiri ya. Rumah menyendiri. Bang, ada orangnya apa enggak ini ya, rumah menyendirinya? Wow. Kita coba ya. Kita coba berkunjung aja ya, silaturahmi ya ke rumahnya ini ya. Masya Allah, ini kabut ini dulur. Hujan semakin lebat ya. Wow. Syahdu banget. Ini rumah ini benar-benar mencil ya, sendiri ya. Bahkan di tengah sawah ini. Wow. Jadi kanan kiri rumah ini udah sawah ya. Wow. Nih depan rumahnya langsung sawah ya. Sawah dan sana ya, hutan pinus ya. Kita coba lihat sekeliling. Sekeliling ya. Wow. Seperti ini. Nah, ini hujan semakin mengguyur ini. Tuh. Hujan gede nih. Nah, itu hujan mengguyur ya dulu ya. Jadi saya ini kebetulan bawa payung sendiri nih. Nanti kita gantian aja sama teman-teman ya. Itu teman-teman lagi pada niup di sana ya. Saya mau coba jalan ke perkampungannya. Wow, syahdu banget ya. Masya Allah, jam 3 sore jalan-jalan di perkampungan, di pegunungan ya. Tiba-tiba diguyur hujan sedulur. Syahdu sekali ya. Ini saya coba jalan kaki, hujan seperti ini ya. Masya Allah.
Ini ada satu rumah. Dan di atas sana juga ada lagi rumah ya. Di atasnya itu adalah hutan pinus, dulur. Sahdu banget ya. Kita coba jalan ke sana ya. Wow, ini lumayan deras ini hujannya ini. Ini rumah-rumah yang tadi kelihatan dari bawah ya. Rumah-rumah yang nempel jurang, nempel tebing. Ini di bawah ini. Pak, masalah. Ini saya dari atas ya, posisi dari atas. Wow, hujan sangat lebat. Coba di sini masih ada rumah apa enggak? Ternyata di sini sudah enggak ada rumah, sedulur. Wow, Masya Allah ya. Kita coba balik lagi. Cari jalan lain. Wow, bener-bener sahdu banget, sedulur. Hujan-hujan jam segini ya, jam 3 sore ini pada tidur kali orangnya ya. Masya Allah. Juga ada rumah lagi nih. Tapi kalau saya lihat itu rumah-rumahnya di sini tuh bagus-bagus ya. Rumahnya itu rumah-rumah tembok. Rumahnya sudah rumah tembok semua ya. Ini ada satu rumah juga di atas sana. Juga ya sama ya, tembok semua ya. Kita coba ke bawah. Ini juga sama ya, rumahnya tuh bagus-bagus banget, sedulur. Tembok semua. Ini ada satu musola ya. Wah, ini dan gede banget. Oke, Pak. Ya, jalan-jalan mau nih. Wow. Ini rumahnya bagus-bagus ya. Dari tadi saya melihat rumahnya itu tembok semua. Wow. Wow, angin juga lumayan gede nih anginnya ini.
Ini juga ada satu musola lagi, sedulur. Tadi di sana ada, di sini juga ada ya. Masya Allah. Desanya ini dikelilingi bukit ya. Bukit semua kalau saya lihat kanan kiri. Ini jalannya seperti ini, licin banget. Saya juga harus ekstra hati-hati nih jalan kakinya nih. Takut terpeleset ya. Wow. Baru kali ini saya jalan-jalan di pedesaan, di desa pegunungan, diguyur hujan seperti ini. Ternyata suasananya semakin syahdu. Masya Allah. Ini ada satu sekolahan ya. Entah sekolahan apa ini. Madrasah ternyata. Ini ya. Wow. Ini ada rumah juga. Estetik banget ya. Ini rumahnya bagus-bagus semua di sini kalau saya lihat. Tembok semua. Tuh hujan semakin gede, sedulur. Sampai nggak kelihatan ini. Ya. Wow. Nih. Puncak Perahu. Wow, Puncak Perahu ternyata lewat sini bisa ya. Nggak bener-bener ternyata ini tuh di lereng perahu ya, sedulur ya. Masya Allah. Pantesan dingin banget. Nih, suasananya. Wow. Masya Allah. Syahdu banget, sedulur. Ini ada nenek-nenek ya. Masya Allah, hujan-hujanan ya Allah. Mbah, saking pundi? Kok udan-udanan? Hati-hati, Mbah. Masya Allah. Terus banget. Wow. Ini yang pergi ke ladang pada pulang ya, karena hujannya deras banget. Lihat, Mbah. Masya Allah. Ini pada pulang semua karena hujan gede. Wait, Mak. Yeah, hujan-hujanan. Ini suasana hujan sangat syahdu sekali ya, dulu ya. Ini kita masih di depan rumah orang ini. Tapi ini rumah yang kita buat neduh ini, rumahnya benar-benar di tengah sawah ya. Ini sawah semua, dan itu si Opan Cibolang itu lagi mau keliling, lagi mau hujan-hujanan ya.
Mbak. Nggih. Iya, tak biar rezeki. Bene jenengan mundi? Biar iki lho, petane toko. Sak wetane? Nggih. Tanjakan aja. Oh, lah kok jenengan? Kakang ini kaya hitak. Oh, nggih. Udan-udanan iki jenengan. Nggih. Ya ampun ngatos-atos, Mbak. Dalane lunyu. Oke, dulur, berhubung ini hujan semakin gede ya, saya sudah muterin perkampungannya ya, Kampung Ngelak ini ya. Oke, terima kasih dulur dan sampai jumpa lagi di vlog-vlog saya selanjutnya ya.